Hala, di jud siya seized. Di jud siya. Di jud siya. So, ana na lang pak. Adi gihapon seized. Pastilan. Pastilan. Okay. Okay. Oh, smoky red. Ato na lang basahon. Okay. Laban. Alright. Hep. Alright. What? Pak, kampat seized. Oh, pak. Oh. Kampat palight seized. Oh, pak. Ah! Alright. Pagka-perfect. Pak. Laban na padayon. Shupa ka G. Ha? Laban pa sis. Laban lang dyan sis. Pak, ngisi. Na perfect. Pak, oh. Hey. Wap. Alright. Uy, na daot. Uy, na sis. Itong kung mga may sis nakita sis. Oh, day. Wap. Alright. Okay, perfect. Are you a red lipstick seized or laban seized? Bye.